Hello, ripengrang. Chinga da·al adita manderang, like-minded ripengrang. Chinga Turaoni re·baha. Aro chinga Chirejako waterfalls-ko nina gita re·angenga. Ian Garo Hills-o chubatsranggiparangoni ge·sa ga·aka. Bilongen nina nitoa. An·senga. Chek Manda songo bike-rangko done chinga trekking ka·angenga. Adha ghantarangba minit 40-rang nanggen ine aganenga chingko dilgipa. Ro·atrang bang·bea ine agana maina da·ode wachi kari. Uni gimin chinga karirangko ra·baha, samrangko ra·baha, jerakode ro·atrang ma·bakode iarangchi chinga champengna gita man·gen. Uni gimin chinga pilakkon prepare ka·e re·baha re·bade. Da·o chinga trekking ka·angjok, ian a·bachengenga. Oe. Ian aiao inmana impilgipa ong·enga, maini. Oe, ia. Ia Rongchekgrini post office, indakpile chugipa altitude-o. Citrus fruit. Aro this is pumpkin. Dakpile nangenga, silpile nibo ia. Komila ming komila nangsrangenga. Iaba komila sile jambura. Dakpile trekking. Chinga chirangko ga·batina gita nangenga. Iade bilongen adventurous ong·aha. Wai, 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 wai. Mai kisa kona noksikni nokgipara nike bistarangko okenga, uina. Gominda, deba salguade akaru. Ian an·chingni local mithun. Embrace the unknown. Gipa ga·sugipa mikkango re·enga. Niaibo. Secret forest-koba dake bebe ra·bo. Re·angjoa. Secret forest-ko re·angjoa. Yeah, Dzukou Valley. Please stay tuned and keep watching. Thank you. Buringan mande sana batpila. Ian dake dakgiparangko trekking re·na gita nangenga. Chi gam·ako knatenga, uan ong·naba dongakon. Uan, Chireja. Ha. Oe. Awa, mikkaba tingtokbaengjok ne. Tingtokde. Ayo. Yo, wild berry. Ia, ro·at. Bolongni taria bakbara. Ia, ro·atska ia, ia gimikan. Iade extreme ong·a trekking-an. Au, mikkaba wasrangjok. Ayo, uni kosako ro·at. Oh, bilongjok chingade. Heavy rainfall and heavy leeches. Moderate ong·jaode bilongen extreme. Extreme sajok. Awa. Mikkade namangjok. Mande sa batgipa buringkoba chinga matchotbajok, da·o on·tisa re·tokala. An·senga hon man·sengade. An·senga, but small leech is more dangerous than the big ones. More. Yeah, yes. It's deadly, yeah. This small one. Aya. Oh, chikahang kore ya. Bada ni ba. Ya, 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 ya. Oh, oko. Kari, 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 sita solution kari bang·e ra·babo. Aya, sa·dikana ok chambaniko. Niatora ro·atsa. Ramramari mandeni trekking ka·ani ong·ja. Haida army training-koba pass ka·aigenokon. Chingade. Nakple extreme ong·a. Au, rumala. Angan raincoat gandapna. Ayo. Bolrangko maldoerang digerang re·na nangenga. Iade Bear Grylls-ba man·jokon degede. Ao, Bear Grylls-ba ichibak changsarang ebai nipabo. Kona noksik nokgipaba ga·suple malbaenga. Watna sipang jukba. Ao, ben gemuk daksa ya. Ro·atkode chingade mislan mislan ipiljaengjok bang·tingtinganan. Ro·atkon ripengskarang dakerang chanchie man·pilangengjok. Kosakonin jokangengachi. Ganang chi·sa dake jokanga. Amao nangking. Da·o chinga swimming pool dakgipa ong·onenga. Ian bilongen simsakna nanga, ramaba rimila. Ga·nangja. Chingni guide dakple singna simsakenga. Buringrangko, ramarangko clear ka·joljolenga. Ia dakpile extreme ong·a ramade. Buringnoba maming gualani dongja, unexplored-noba maming gualani dongja. ripengrang, da·al chinga dingtangmancha A·chik a·songoni ba East Garo Hills District-ni ning·o damsa nina nitogipa aro an·sengbegipa aro chu·akbegipa dareko nina gita re·baha. Jeni bimingkon Chi·reja dare ine minga. Ian East Garo Hills District-ni ning·o Rongchek Manda songo Duramao donga. Ia dare namen nitoa aro namen chu·aka. Chinga adita darerangkode chinga adita gadangrangkode re·angengna nijok, indiba chinga mitam mitamrangkode nija maina da·ode wachikari ong·anigimin bilongen rimila aro mikkaba waaha da·alde, unigimin chinga gimikanchode nina gita man·jajok. Indiba na·simang nina sikode re·bae nibo, Rongchek Manda songona re·baemina adita, na·simangni re·ao depend ka·gen, half an hour-rang nanga, ba basakobade na·simangni re·a ta·rakja ong·ode haida 45 minute-rang nangna donga. Namen nitoa aro iano gadang 11 donga. Ka·magipa gadangoni chanbaemina ia kosakona channa ong·ode gadang 11 ga·aka. Namen nina nitogipa aro aditan, baditaba gadangrangde iano chu·akgipa gadangrang donga, na·simangba nina sika ong·ode re·bae nibo ripengrang. Mitela de, nang·koba sakantikon mitela.